Pha salphungo nok ganani rubber buphango khachijak khe mankha 22 omorni khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Liton Sil. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwi kha police. Patimung pha salphungo Bishalgarh thanani Lembutoli amchaio. Pha salphungo Bishalgarh Lembutoli amchaio nok ganani rubber buphango 22 omorni khoroksa siklani mang kwthwi khachijak khe manmani patimungo uanama tei kwmamao kwlaikha nukhungni borokno khobwi amchaini jotto lukurok. Thwinai siklani mung Liton Sil. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Koktwmao saimanjakha, pha salphungo Bishalgarh thanani Lembutoli amchaio rubber buphang ranani thangwi rubber buphango khoroksa siklani mang kwthwi khachijak nukmani rubber ranani thangnai chwrairok. Abono nugwi kirijagwi aroni khari phaikha rubber ranani thangnairok. Paithago koktwma manwi rubber bagano thangwi nailaikha kamini lukurok. Aboni yagulo siniwi mankha abo Liton Silni mang kwthwi se hinwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. হ্যাঁ? কি হয়েছে? এমনি তো মারা গেছে, মানে আমরা সকালে 9টার সময় গিয়া খবর পাইছি যে মারা গেছে। আর একজনে গরু দিতে গিয়া যে এটা ঝুল্লা গেছে। কি এর মধ্যে ঝুল্লা ছিল? যে একটা রবার গাছের ভিতরে। নাম কি ওর? লিটন রায়। ওর বাবার নাম? ও ভুট্টু শীল। কেমন হইব বয়স ছেলেটার? কত হইব? 20। 20-30 হইব। কি কারণে এরকম করতে পারে জানেননি আপনারা? না, এমনি অন্য কোনো কারণ নাই। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি লেম্বুতলি, পুরনচুমনি। এখন কোন জায়গাত নিয়েছেন? ওখানে অফিসটিলা। অফিসটিলা হাসপাতালে? হাসপাতালে। পুলিশ গেছিল ঘটনাস্থলে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, গেছে। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha bini mang kwthwi. Butharjakmani de eba sak muchungwi thwimani patimungno twiwi chaitugwi naitungmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum, Chini Khorang.